Hai guys, welcome back to my channel. Ini saya mau bikin suaminya Jessica Effendi yang Yudi. Nih, dan ada juga dapat mainan. Nih, di kamu. Oke, langsung ajak kita buka karena penasaran. Langsung ajak kita buka. 1, 2, 3. Aduh, kerasnya. Ini apa? Yang nom-nom lagi loncat. Ini lebih melengket. Ini apa? Biar sendoknya Jessica Effendi. Buka. Dulu. Tunggu ku lihat dulu di sini ya. Ini ada juga yang cipi-cipi capa-capa tapi udah aku pasang. Ada Swan Bintaro juga. Tahu? Ini rasa strawberry dengan rasa coklat. Coklato. Aduh, kerasnya. Cara dibuka. Kokoret. Cantik banget. Mana? Susah ya kok dibuka. Suka kamu. Harum guys, coba. Nih, harum. Ini lope-lopenya yang karena Yuki. Ini lagi bikin video. Yupi. Jadi sebentar kan. Suka turun yang harus Ini kayak Iya. gula-gulanya. Kau habis main? Iya. Jangan. Ini kayak rasa Bintaro sih. Tunggu ya guys. Harum. Pertama kita tuangin sausnya dulu. Aduh, susah juga. Melengketnya. Susah. Sini. Jangan main dirinya. Ini saya kasih keluar tuh. Saya mau kokoris punya aku. Ini teriak Mami. Apa suruh kok? Siapa suruh kamu terserah ini mereka aja. Ini aku. Guys, kita kasih kayak ini dulu. Aduh, lengket. Lengket ya. Lengket. Coba deh, coba Bau kayak Bintaro. Waduh guys, lengket banget nih. Tunggu ya, kita gulung-gulung dulu. Nah, baru dikasih gini deh. Cakep. Nih, kasih gitu. Baru ditaruh. Guys, nih.
kasnya. Ini kasnya gitu. Guys. Pintu. Baru di Kamu gak buka pintu kan? Ada mami tapi keluar. baru dikasih keluar gini deh. Jadi deh slime-nya. Tadi sebelumnya siapa buka pintu? Nah, ada buka pintu. Kenapa tadi tak buka pintu saya lihat waktu mami keluar? Mungkin tadi saya buka pintu. Sudah deh. Kenapa ada kunci? Tapi saya sudah tutup nih tadi. Oke bye guys. Bye bye guys. Lanjut part 2 ya.